Ikannya ngorok. Udah. Ikannya ngorok ya. Ngorok ikan. Ayo masing-masing. Subscribe. Bisa nggak? Nggak bisa, Bu. Masih bersama Bocil nih. Lagi mau nyari ikan apa, Cil? Ikan beranak. Nah, ikan beranak apa? Laut. Laut. Nah, sekarang kita ada di Muara Angke nih. Kita mau nyari ikan belanak. Kita mau coba di sini. Tempatnya agak ekstrim. Kita tadi nyebur ke depan sana. Lumayan dalam juga, guys. Oke. Lanjut. Awas. Woi. Sendalnya mana? Ayo. Ambil. Sini. Aduh, susah. Hah? Bentar. Ayo pancingannya, buka. Hari ini kita memancing belanak pakai botol. Oke guys, kita mau nyoba. Si Bocil yang nyoba langsung. Gunting. Kita menggunakan umpan sagu seperti biasanya mancing belanak. Kita lempar. Oh alah. Gitu. Lemparnya bener coy. Aci tertumbat. Banyak airnya. Kocok lah. Kita kocok. Lempar. Mantap. Nah, biarin 2 minggu. Kita kalau dimakan kayak gini. Ada? Ya nggak ada cuy. Belum. Iya. Udah biarin. Mana? Duit. Udah biar kita. Masukin. Wih, makan dulu dia. Ikannya belum dimakan, dia udah makan. Waduh, mantap Bocil. Oke. Makan apa itu? Hah? Waduh, nasi uduk. Kayaknya belum dapat, orang udah makan. Wah, salah jalan nggak? No di sono no. Tarik. Ih, dapat Cil. Oh.
Ayan. Masukin. Masukin. Kan yang ngorok tuh. Mana? Kan yang ngorok. Mana? Ikannya ngorok ya. Ngorok ikan. Bukan. Ayo masukin. Masukin mana bolong? Masih tidur ikannya. Ngorok. Ngorok. Nih. Bu, Nah. Cek. Mana? Ah, mantap. Dapat lagi. Ikan ngorok. Ngorok. Awas. Nah. Langsung klop gitu. Lihat. Iya. Not ya? Woi, double strike. Wih, mantap. Dapat 2 strike. Mantap. Dapat. Habis. Dapat. Oh iya. Wih, dapat lagi. Mantap. Udah berapa itu? Oh, tangan. Nah, copot. Nggak hilang, nggak benar ngikatnya. Iya. Tarik. Mana? Oh iya. Angkat. Ya, ikan ngorok. Ikan ngorok nih, baru bangun tidur nih. Ngorok. Babi. Babi. Banyak nggak? Angkatlah, jebur ntar deh.